Army Records. Yo, Sixazululo, ifundo nezeluleko. 032 KwaDukuza. You know what time it is. Yo, it seems like Seems like. izinto zomthwalo kumina kuphela. Ngizama ukwakha ubudlelwane nengibhekene nabo, kodwa bengiflathela. Mina kusukela ngikhula bengihlela, nginikela nginokubekezela. Namhlanje la bengifuna ukunyuka nabo abanokusibambezela. Kuzomele ngikhule kulokho, ngijwayele ukuyimela nokuyisebenzela. Nina ngithe ngithembela, nangivezela ukuphoxeka kusondela. Imbangela ngiphila ngokuqaphela, ngoba ngixhasa manibandakanyeka. Akunamagama angachaza okuzokwenzeka, kodwa imizwa kuphela. Bengithi siyakholelwa kuthina, kanti nikholelwa kunina ngami. And yes, ezinye zezizathu ngasungula ikasi army, ngakhetha ukwakha iminyakazo ekhulisa mina nabasondelene nami. Ngesixazululo ngokuphelele manje ukulungisa inkinga ngizami. The aim is to live up to my name and pick up what is left of the game, 'cause ama-rapper athenza kahle, none of them wanna take the blame. I'm gonna have to face this, change it but stay the same, while the labels are trying to trick me with money and fame. Khona kulula, kodwa nginqeni, ngoba kumele ngithole inhloso empilweni. Okwamanje ngisasesimeni sokuqopha ekamereni, ngidase emgwaqeni. Akunamama nababa edladleni, ngakho ubheke mina umndeni. Ngidayisile noma cha, kuzomele kube nokuthile okusetafuleni. I was grown by abazali abangaqedanga esikoleni, bangenzela konke okuletha injabulo nokukhula emphefumulweni. Yes, they were not perfect, ngoba vele akekho umzali njalo. Namhlanje mina onibongayo, ngikhulile ngeze niyalo, ngoba ngidunguzile ebumnyameni, nangilethela ukhanya njengesibani, nangenza ngaqina empilweni noma sengizima kangakanani. Iningi lakhetha ukungiflathela ngoba izinto zingakaqondani. Impilo isingcono, ngisho ama-ex ami afisa ukuba sikahlangani. I'm still in control. I know what needs to be done and how. Not tomorrow or maybe later today, but now, ngoba ukulala kusizi unless uphumula ngoba usebenzile. So wake up nawe, kuphela usuku kunokuthile okuzuzile. Nemphefumulo ngitholile kulolu hambo lomculo ngilithathile, ngoba nembono ehlanganiswayo inhloso yagcina iphilile. Isandla sidlula ikhanda kumaqhawekazi namaqhawe, indlela icacile. Sekuningi okumele kwenziwe, but I wanna give thanks ngesiqalile manje. Kumalana nesikhathi sibhekana neqiniso empeleni, lo mkhakha kulula mawuze ngokucula nje kuphela usenkingeni. So back off mawuzowisa mina ukuze kunyuka wena ekugcineni, ngoba ukuhamba nomngane ebumnyameni kungcono kunesitha ekukhanyeni. This is for Shaka Z nayo yonke imiphefumulo esikhula nayo, and alale ngokuthula wonke amasosha hip hop ashiyayo. Indima yenu nidlalile, manje thina esiniqhubekelayo, futhi kuzolokhu kunjalo until siphinde sibonana kulizayo. Peace. Manje sikhule njengama-artist, sibe full in control. Umculo wakho ungasabalala without these promises in exchange for your soul. Ifundo nezeluleko.